Халадьыас дырыһааҥкы уҥуохха сүһүөххэ туһалааҕын билэбит. Ону сэргэ бу аһылык хааҥҥа, харахха уонна тириигэ эмиэ наадалаах. Бүгүн кэпсэтиибит халадьыаска ананар күндү көрөөччүм күн дэлэй биэриигэ соргу дугуй буолуохтун. Саха дьоно биир саамай сөбүлүүр маанылаах аспыт халадьыас дырыһааҥка туһунан бүгүн кэпсэтии буолар. Экспердим Константин Максимович Степанов үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ халадьыаспыт ас быһыытынан оҥоһулларыгар, бэлэмнэнэригэр саамай сүрүн кистэлэҥэ туохханый? Бу саас буоллаҕынаттан уопсайынан тыа иһигэр ити хомуна сылдьаннар, таһырдьа ыһыддьар буолар бириэмэлэригэр дьэ урут буһараллар этэ. Ди туйах түүлүүн сытан били наһаа буортурбат диэн, ону дьэ ыраастаан, то уопсайынан бу халадьыас буһарыыта тыа сиригэр оттон олох туох эмиэ бэйэтэ биир күннээҕи түбүк буолар эп уонна кэтэһиилээх уонна бу дьиэ иһинээҕи киһи барыта кыттар аҕалара ыраастыыр ийэлэрэ күнү быһа буһарар ол бириэмэтигэр били оҕолор уҥуоҕа билэр ахсыбытыттан ыланнар оонньуур оҥороллор игинди уонна бу ханнык араастаан дьэ хайдах киэргэтэбитий ким ханныгы сөбүлүүрүнэн бу иһититтэн да тутулуктаах хайдах халадьыаһы кутабыный диэн. Хайдах эрэ халадьыас саас кэлэн эрэрин санаатар курдук миэхэ. Халадьыас оннук та билигин бу Сааскалык. Гаас игин баар буолан отто күннэтэ да буһараллар дьоннор дии. Ол эрин отто халадьыас суолтата туга диэн тугу диэн. Кини уопсайынан ити чакаллаген диэн тылы билигин элбэхтик истэбит. Бу барытыгар туһалаах диэн, уҥуоххар туһалаах, бу тириигэ да туһалаах диэн, тыҥырахха, тыҥырахха, баттахха барытыгар туһалаах диэн дии. Онтон бу уопсайынан киниэхэ кэдди бу буспут миин уута диэн буолар. Уҥуох буспут уута, онну кини били коллагена мустан ити хойдон кытаатар. Оннуттан араас уҥуохтан оҥоһулуннаҕына араас туйахтан оҥоһулунна атын-атын буолар. Холобура, таба ити атаҕыттан эмиэ оҥоһуллубут бу дыраһааҥкы убаҕас соҕус буолар дии эбэтэр кытаанах баайы буолар. Онтон убаһа киэниттэн уонна ити хибиинньэ киэниттэн эмиэ сымнаҕас соҕус буолар. Оттон ити ынах киэнэ уруу туруккаттан дьэ ынах киэнэ диэбит бу. Биһи ынах сүөһү киэнэ ону бэйэтэ ити туспа дии улахан кытаанах ииргэ даҕаны ньигэс уоннаттан куурса оҥоһуттан эмиэ оҥороллор оннук ол иһин бу арааһа элбэх элбэх аха онноор собо хатырыгыттан кытта оҥорон көрдөрбүт собо хатырыгыттан кытта оҥоһуллан көрдөрбүт дьи бу хамсыы сылдьар халадьыас бу хатырыктан оҥоһуллубут бу кирдьик кини кальций элбэх сүһүөххэ уонна ити коллаген бүгүн столбутугар онтон бүгүн Оттон бүгүн дьэ биһиги бу остуолбутугар оҥорон аҕаллыбыт. Бу холобура Чурапчыттан биһиэхэ оҥорон ыыппыт бу ынах бу тугуттан дьиҥ уоҕуттан халадьыас, ол эрэн дьэ бу эбиилэрдээх. Бу биһи биэриилэрбитин да көрөн буолуо, бу маннык эбиилэри бу көрөргүт курдук Бу моонньоҕон сэбирдэҕэ дьэрдьи уонна отоннор эппиттэр. Бу оҕоҕо аналлаах уонна били оҕо сии үөрэннин диэн. Ол баран били минньигэс отону хаһан да эппэппит, манна аһыы отоннор эбэбит амтанын уларыппат наадатыгар. Сөп уонна оттон бу сальтицион диэн эмиэ саас дедербе оҥороллор эбиинньэ төбөтүттэн игин оҥоһуллар дии. Бу маннык бу оҥорон эмиэ аҕалан бу күөх лууктаан бээтинэн бу оҥоһуллан кэлэн турар дии. Уоннуттан бу аныгылыы сиэринэн эмиэ дьэ араас бу оҕолорго уонна дьон бырааһынньык остуолугар Саҥа дьылга анаан ити Саҥа дьыл аһылга курдук этэ дии урут. Онон бу уопсайынан бу хайда баарар киэргэтиэххэ сөп уонна бу туһатын эмиэ эбиэххэ сөп бу бу морковунан битэмииннэрин элбэтэн. Оттон уопсайынан Бу халадьыаска туох туһалааҕый диэн бу киниэхэ глицин баар эбит глицин ити биһиэхэ элбэхтик билигин ити бу элбэх тыас-уус ити бириэмэ суох информация элбэх бириэмэтигэр ити глицини иһэн били уоскутунарга Ньиэрбэ сынньатар. диэн курдук уонна тэкини магния калия эмиэ элбэх уонна битэмииннэрэ эмиэ элбэхтэр эбиттэр ол иһин бу халадьыаһы эмиэ бу иһин биир күннээҕи аһылык буолтахпа дии бириэмэннэн астаныллар аһылык уоннуттан уопсайынан ити баар дьуруккаттан билэбит киһи эчэйдэҕинэ уҥуоҕун өлөрдөҕүнэ бу халадьыаста иэтиҥ диэн Оннук. Хэп отон эн эппитин курдук кырдьык бу дьиэ кэргэҥҥэ дьиэҕэ ас буһарыллар буоллаҕына өрөбүл күннэргэ ас буһарыллар буоллаҕына бэйэтэ бырааһынньык курдук кэтэһэҕин, манаһаҕын, ийэҥ хамсаныытын, эбэҥ хамсаныытын көрөҕүн-истэҕин. Онтон биһиэхэ бу маанылаах аһы дьиэ кэргэн астаата, ону биһи коллегаларбыт үчүгэйкээн матырыйаал оҥорон ыыппыттар. Көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр! Бүгүн бу эһиэхэ устунньаны хайдах астылларын астаан көрдөрүм. Тириитэ уонна иҥиирэ ордук миинэ барар уонна киһи этигэр-сиинигэр, уҥуоҕар ордук туһалаах. Маннык ууга илитэммит чаас курдук туруора түһэбит, онтон ламмыт дэлби маннык быһаҕынан кыһыйан, дэлби сууйан-сотон ыраастаан кэбиһэбит. Маннык наһаа туохтаах буоллаҕына түөрэтин кыһыйан ылан кэбиһэбит. Кыббар маҕан буолуор дылы. Аҕыс оҕолоох ыалбыт. Мин бу оҕолорбор сахалыы аһы аһаатыннар диэн кинилэргэ иҥэмтэлээх, эмтээх буоллун диэммин астаан куруук аһатабын. Оҕолор сөбүлүүллэр. Туустаах, лууктаах уонна кыратык биэрэс кута түһэбит. Чесноктуохха эмиэ сөп. Киһи уҥуоҕугар тустуулаах уҥуохха, киһи тириитигэр, особенно бу оҕолорго туһалаах буолар. Оҕо киһиэхэ кини били саамай уҥуоҕа кытаатар, өйө-санаата улаатар кэмигэр бу маннык устуоруйаны буһаран сиэтэр олус ордук буолар. Уонна саас киһиэхэ били минераллара эҥин тиийбэт кэмнэригэр туһалаах буолар. Сахалыы аһы аһаатаххына куруук чөл сылдьаҕын, доруобуйаҕар олох туһалаах. Бу оруобуна сүһүөҕүнэн токуруйар сиринэн арааран кээһэп быһаҕынан быһа. Маннык буолар. Сүгэннэн эттээтэххинэ кини уҥуоҕа бытарыйан хаалар. Биһиги бу маннык албастаан туттабыт. Бу туйахпытын сабар эрэ тутабыт. Маннык буолуохтаах. Туох даҕаны тууһу, туманы куппакка буһара уурабын. Кинини хаппахтаан кээһэбит. Уонна алта, сэттэ, аҕыс чаас күүтэбит. Ол күүтэр кэммитигэр биһиги кинини буккуйа сылдьабыт. Аа-дьуо кыра уокка тэптэрэн ылбыт. Кини уҥуоҕуттан араҕыахтаах, оччоҕуна бэлэм буолар. Бу буккуйан көрдөхпүтүнэ, кини уҥуоҕуттан арахсыбыт, көрөргүт курдук маннык этэ туһунан сылдьар буолар. Атын ииккэ баҕаһын сүүрдэн ылабыт. Маннык хаалар. Бу буспут холодецтан кини үс гыммыт биирэ эт буолуохтаах. Оччоҕуна хойуу минньигэс устунньатахха. Мантан биһиги үс түөрт литрэ устунньаны ылабыт. Уҥуоҕун барытын сымайдаан ылабыт. Уонна билигин мясорубкаҕа эрийиэхпит. Бу эриллибит хойуутун биһиги аһан ыламмыт уутугар буккуйабыт. Удьуор оттон бэйэбититтэн бэриллэн иһэр буоллаҕа. Аны эмиэ бэйэбит оҕолорбутугар эмиэ маннык аһы астаан аһатабыт. Кутан буккуйан кэбиһэбит. Устунньабыт бэлэм буолла. Маны билигин иһиттэргэ кутан сойутабыт. Сойута түһэн баран кинини холодильникка ууран хойуннарабыт. 12 градус тымныыга кини уже туран хойдон бэлэм буолар. Уже били сииргэ бэлэм буолар. Сахалыы аһы оҕолоргутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр, чугас дьоҥҥутугар астааҥҥыт бу мин курдук күндүлээҥ. Күндэлэ биэрии салҕанар. Дьэ, Константин Максимович, онтон бу дырыһааҥканы маҕаһыыҥҥа көрдөххө пластмассовай иһиттэргэ атылыыллар. Итинэн хайдах көрөҕүнүй бу ас технолога буоларын быһыытынан уонна төһө сөптөөҕөй итинник атланара уонна иннэ кинилэр итиилии куталлара буолду арыычча сылаас буолбутун кэннэ кутуллара холобура итии пластмасска түстэҕин эмиэ туспа реакцияны биэрэр диэччилэр. Онтон бу уопсайынан ити аһылык билигин ити переработка, астааһын, таҥастааһын ити хайдыбыт бириэмэтигэр ити барыта технологияны тутуһуллан оҥоһуллар сөп. Бу киниэхэ анаан ыстандартар бааллар, маннык буолуохтаах, бачча температураҕа, маннык ыраас, бачча оргутаҕын уонна маннык иһиттэр туттуллаллар диэн сөп. Ол иһин биһиги ыллылар да мээнэ ити пластмасса иһиккэ кутан кэбиспэттэр. Ити аска туттуллар уонна итиннэ майгынныыр астарга туттуллар эбэтэр именно халадьыаска туттуллар бу туох диэн температуратын уйар уонна эмиэ тугун санитарнай быраабылалары ааспыт диэн сөп. Ол иһин оттон ити итиилии баҕайы иһин биир куппаттар, сойутарга сойута түһэн бараннар куталлар уонна ити формалыыллар. Дьэ билигин оттон ол оҥорон таһаарааччылар ити эмиэ сүтүгэ суох барытын туһаҕа таһаараарылар ити дьэ халадьыаһы элбэхтик маҕаһыыннарга ити ферма маҕаһыыннарыгар киоскаларга дьаарбаҥкаҕа эрэ буолбатах араастаан астыылларын көрөбүт дии онно ити тугун барытын туматын эбэннэр араастаан буһараллар. Хөп, Константин Максимович, мин чиэһини билинэбин бу аһатан астаабаппын. Туох албастар баалларый? Төһө өр буһарыахтаахпыный, буспутун хайдах билиэхтээхпиний, төһө өр туруоруохтаахпыный, ол туһунан кэпсээрэ. Онтон ити бастаан туйаҕы ыраастааһынтан тутулуктаах билигин ити ыраастаммыт туйахтар диэн эмиэ атыланаллар дии. Урут маннык түүтүн кэриэрдэн диэн ити сүлэн кэбистэххэ эмиэ оччото суох буолар ба дии. Түүтүн тоҥнуу итии уунан хайаан баран эмиэ ыраастааһын диэн баар. Ити туйаҕы үчүгэйдик ыраастаан, кыралаан баран ити оргутуллар. Оттон ити уҥуоҕуттан ити иҥиирэ арахсыар дылы диэн буһараллар. Ити тохтообокко алта час уонна ууну гинэ эбэн бэриллибэт. Уже билиэхтээххин төһөнү уонна туйаххын ити тымныы ууга ытыара түһүөхтээххин эбэтэр 12 час ытырдахха өссө үчүгэй буолар дииллэр эбит. Үчүгэйдик өр сыттаҕына өссө үчүгэй буолар. Оттон ити уҥуоҕуттан туйаҕыттан тутулуктаахпатта биһи туйаҕын диибит дии. Онну холобура Ынах киэнэ өр буһар, сибиинньэ киэнэ арыый кылгастык буһар, куурусса киэнэ түргэнник буһар диэн икки-үс чааһынан диэн. Уоннаттан ити балык киэнин ити эмиэ бии буһаран көрдөрүппүт уонна итини эмиэ били желе диэн эмиэ туттуохха сөп, ити студень диэннэр, халадьыас дииллэр, итини барытын араастаан ити температуратын тутуһан уонна састаабыттан эмиэ тутулуктаах. Онтон бу халадьыаһы ас быһыытынан бэлэмниэх иннинэ кинини эмиэ дьон араастаан ыраастыыр дии. Оттон итинчэ араастаан ыраастыыр диитэ эмиэ туспа ньыма туспа ньыма. Урут дьэбити банны паяльнигынан сиэтэн баран, ону ыраастаан, сууйан, сотон диэн эмиэ баар этэ. Онтон ити итии уунан ашпаары гынан баран быһаҕын сытыы быһаҕынан кыһыйан кээһэллэр диэн сорохтор тириитин хүлэн кэбиһэллэр. Инник дьэ араастаан хайыылар кумаайты тириилээҕэ үчүгэй буолла ордук. Онто биһи биэриибитигэр анаан коллегабыт Горнай улууһуттан Михаил Мордовской Михута хоруордан ырастааһыны анаан-минээн устан ыппытын көрүхэйиҥ. Бу көрөр халадьыспытын мин аҕам Баһылай Михайлович Мордовской эрсиэбинэн быһарбытым. Кини буллаҕына халадьыһы өр оргутар туйаҕы. Сарсыарда аҕыстан киэһэ биэскэ алтаҕа Ити ааҕан таһаардаххытына уончака чаас буолар дии. Тоҕо уһуннук быһарара диэтэххэ, туох баар сүмэһинэ, туга барыта уонна индириэн кини хойуу оҕус буолар. Бу көрөҕүт, холобур быһылларыгар даҕаны бу көстөр дии. Холобур бу маннык быстахпына бу маннык хоп хойуу буолар. Быстахха. Онтукута бу уонна маннык олох бэйэтэ сүөп баайтык форматын тутар. Онуттан биир туга албаһа диэн мин аҕабын тээтэм тээтэм диэччибин тээтэм буллаҕына биһиэттэн кыра эрдэхпитинэ наа сибинньэни иитэр этибит. Ону кини сибинньэ тириитин мунньан баран халадьыаһыгар кутан онно оргутар этэ. Билбэппин оттон сэрэйдэххэ сибинньэ тириитэ бу тугун биэрэр быһалаах сибээстиир быһалаах. Ол иһин халадьыаһа маннык туох буолар. Бэйэтэ бэйэтигэр суобаатык форматын тутан маннык суобаатык көстөр. Туйахпытын кириэрдиэхпит. Хаха дьоно тоҥнуу тоҥорон бараннар кыһыйар ньыма эмиэ баарын истибитим. Онтон хорохтор буоллаҕына билигин аныгылыы паяльнигынан туохтуллар, сиэтэллэр. Биһир ут аҕабын кытта эмиэ оннук паяльнигынан сиэтэ сылдьыбыппыт. Ону тээтэм тоҕо эрэ сөбүлээбэтэҕэ, биирдэ сиэтэн баран кэлэр сылыгар уже оһоххо кириэрдэр буолбуппут. Биһиттэн биһи билигин иһиэхэ мин кириэрдии тугун ньыматын көрдөрүөм. Мин аҕам Баһылай Михайлович Мордовской кириэрдэрин курдук мин киниттэн үөрэммитим бу туйаҕы кириэрдэргэ. Оһох чоҕо үчүгэйдик таххыан наада, элбэх чох. Тон арааһа былыр хахалар били көмүлүөк оһоххо элбэх чоҕу таһааран бараннар, онно хоруорданнар, кириэрдэннэр били хайыыллар, туйаҕы бэлэмнииллэр буолла. Биһи эмиэ бу Күүскэ оттон бараммыт чоҕо чуобаатык элбэх таххыбыт. Манна именно дьэ маннык бастаан бу умса быраҕаҕан бу мантыкытын сииркина бу мантын кэбирэх оҕус буолар. Ол иһин маннык умса бастаан быраҕан баран хабан биһэ. Бу бэлэм буолбут. Манаттан кириэрдэргэ бастаан хара маннайгыттан халыҥ үтүлүк кэтиэххэ наада. Ол олох эбиһээт бу тоҕо диэтэргин итийэр күүскэ. Уонна бу көрдүгүт бу олох бу күүскэ чоххо сиэтэххэ кини тириитэ кыратык быһар уонна арамаат ылар. Тээтэ миннэ диэн кэпсээччи. Бу хоруо хоруолбут туох бэйэтэ халадьыас амтаныгар бэйэтэ приправа курдук амтан биэрэр. Онтукута оһуобай буолар. Тириитэ буоллаҕына кыратык буһар уонна маннык кытарха соҕус дьүһүннэнэр. Мантыкыта эмиэ халадьыас быһардахха бу өҥүн биэрэр. кыратык уонна амтаныттан туспа ураты хайыыр. Бу маннык кириэрдиллибит туйахха мин тээтэм тугу ол барас приправаны иин кутааччыта уһуоҕа. Кыратык перец кутааччы көрөн тууһун уонна бүттэ. Сүрүннээн амтана бу бэйэтэ хоруорбут туга амтана халадьыаска киирэр. Ол иһин туспа ураты Сүр баай амтаннаах халадьыас буолар. биэриигэ тахсар сүбэлэри-амалары олоххутугар туһаныҥ, онтон биһи кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэрэ, бу дырыһааҥкы халадьыас аска ханнык эбии тума бассарый? Онтон уопсайынан дьэ урут астыырбытыгар кидик тоҕо туманы туттубакка туустаан эрэ астыыр буоллахтара дии. Онтон дьэ ити лавровай лиис куталлар, оту кутан баран оргуйбутун кэннэ ол лииһин ылан кэбиһиэхтээххин. Перец куталлар, ити горошек перец диэн уонна оттон чеснок куталлар. Сорохтор сөбүлүүллэр, сорохтор сөбүлээбэттэр. Чеснок куталлар уонна ити чучунаах, күөх луугу куталлар. Уоннаттан уопсайынан ити билиҥҥи олох сиэринэн араас дьэ халадьыастар баар буоллулар. Халадьыаска хартыыһа эбэллэр уонна ити халадьыаска чеснок дьэ ити аһыы баҕайы приправалары эмиэ эбэллэр. Били сорохтор аһыыны сиэхтэрин баҕараллар диэн. Уонна бу доруобуйаҕа туһалаах буоллун диэн бу отонноро эбэллэр, эбирдэхтэрэ эбэллэр уонна араас аска туттуллар отторо эмиэ эбэллэр. Ол эрэн ити наһаа ити аһыы эбииликтэринэн хайыыр хоччото суох. Итини эбэн холобура халадьыаһыҥ амтанын, тухатын, бээҕэр иҥэринэргин оннугар ол били приправа аһыытын аһыырга толоруоххун сөп эбэтэр мантан аһаа хайаабыт диэн холобура ол халадьыаһы сыаналаабакка эбиилигин сыаналыы олоруохтарын сөп аһыыба буолбут наһаа пиэрэһэ биллибит ото биллибит игин диэн ол сыыһа буоллаҕа Онтон оҕоҕо кини куртаҕар ыарахан оҕус ас быһыытынан биллэр эбитчи. Ити ити бэйэтэттэн буһара да туран көрөҕүн коллагена даҕаны дии ол иһин кирдик куртаҕар алҕахан ол баран оттон төһөнү сииргиттэн уонна хайдах ииргиттэн диэн буоллаҕа дии. Ол аата оҕоҕо бу маннык бу моркуоптаан, араас туохтаан баран сиэттэххинэ үчүгэй буоллаҕа дии. Ас били туо күннэтэ буолбатах. Ол коматтан аһааҕырбыт киһи хиирэ диэн уонна доруобай киһи сиирэ эбэтэр бырааһынньык остуолугар турара диэн атынат. Тоҕону бу ас биһиэхэ кэрэ аҥардарга били тирии, көстүү, кырыһыбай кэрэ буоларыгар дьэ саамай наадалаах аһылык эбит. Оттон аһылык да быһыытынан бэйэлэрин тас тас да туттуохтарын сөп диэн ити коллаген диэн. Укомаат эмиэ үлүһүйэргэ эмиэ туохтаах оҕус сөп. Бу кини коллаген диэн эмиэ бэйэтэ күүстээх. Эп, ол иһин оттон бу сэрэхтээх улахан буорту гин диэн буолбатах, баран бу эмиэ наһаа онон үлүһүйүү, элбэхтик туттуу, элбэхтик сиэһин эмиэ киһи аһылыгар буһарарыгар эмиэ уратылар буолар бу. Дьэ, ол иһин ыарахаттарданан хаалыан сөп, эбэтэр бу үөрүйэхтээх буолан хаалыан. Барыта кэмнээх, кэрдиистээх. Барыта кэмнээх буолуохтаах. Сөптөөхтүк хиэххэ буолаа дии. Уонна холецистит, гастрит уонна панкреатит диэн ыарыылаах дьон сиэхтахтар эбит. Онтон төһө даҕаны ити глициннээх, туохтаах диэбиппит иһин, кини туһалааҕын иһин ити кирдьик холециститтаах үөһэ наһаа туолар дьоннор уонна куртаҕа баастаах дьоннор эмиэ хэрэнэн хайыахтаах. Туһаныахтаахтар. Ол сенен кини мөкү дөрүттэрдээх, онно үчүгэй дөрүтэ элбэх буолаа дии. Иммунитеты биир үрдэтэр диэн эбит, уонна бу дьаҥ-дьаһаах тымныйыы кэмигэр противовируснай аһылык курдук эмиэ туһаныахха Оттон итинник ааһа билигин биһиги биһи бу туохтан харыстанар уонна дьэ доруобуйабытын көрүнэр, хайыыр буоламмыт итинник бу бэйэ буһарар астарыгар болҕомтобутун уурабыт дии. Ол иһин итинник туоҕа эрэ эбэммит биһиги өссө үчүгэй күүһүрдэн биэрэммитин итаһыыбыт. Ол иһин бу холодец туһата элбэх буоллаҕа дии. Оккумар ол биирдиилээн биир ас барыта бэйэтэ нуормалаах уонна буоннук гыннахха туһалаах, маннык гыннахха оччоторуох диэн эмиэ баар. Онон көрүнэн дьаһанан аһыахха сөп эбит. Уонна бу ас төһө өр болдьохтооҕуй? Төһө өр мин холодильникка тута сылдьан сиэхпин сөбүй? Оттон бу дьиэҕэ буһарбыппытын биһиги сөпкө хранить гыннахпына холодильникка уһуннук тутан иэхпитин оттон ол нэдиэлэттэн ордорбот буоллахпыт дии дьиҥэ 5 күн диэн 5 күн. Туохтаах. Уонна хараллар иһитин көрүөхпүтүн наада, хайдах харайарбытын көрүөхпүтүн наада. Уоннаттан уопсайынан бу халадьыаһы бэлэмнээн баран кинини төһө бириэмэ сойуппуппутуттан дьааҕа буоллааччы. Онто тоҥорукка хөпту? Отто халадьыаһы тоҥорор диэн. Мин холобура бэйэм туохпунан көйөтөхпүнэ наһаа үчүгэйэ суох. Халадьыас тоҥмутун кэннэ ньылыбыраан хаалар, ууланан хаалар. Онуттан иккистээн оргута түһэн баран, уонча мүнүүтэ оргутан баран хаттаан кутуохха. Сөп, бүгүн эмиэ дьэ олус туһалаах элбэҕи иһиттибит. Константин Максимович, биэриибит түмүктэнитигэр дьоммутугар баҕа санаабытын тириэрдэн кэбиһиэххэ. Оттон бу бэйэбит астанан аһыыр уонна оттон бу халадьыаһы эппитим курдук элбэх киһи кыттыһан күнү быһа астанар ас уһуннук буһарас уонна бүтэһигэр кинини эмиэ бу дьиэ кэргэн аһа диэн ааттыыллар эбит уопсайынан дии элбэх киһи манна бэлэмниэн наада кыттар уонна үчүгэй иҥэмтэлээх аһы оҥорон таһааран оннук се туһанар буоллаҕа дии. Онон иҥэмтэлээх аһынан биһи доруобуйабытын бөҕөргөтүнүөххэ уонна куруук оттон бу сылаас аспытынан бу күндэлэйэ остуолбутунан үөрэ көтөөччөх. Биһиги аһаары олорбоппут, биһи олороору аһыыбыт, онон аһыыр аскыт алгыстаах уонна туһалаах буолун, күн дэлэйин кытта чэгиэн, чэбдик буолуохха.